Social media-rango, WhatsApp-rango niksona man·enga. Ia Rakesh Sombaro resign ka·na am·enga inemung knasonade man·enga. Gatade gataha, paper-o ge·gnio gatade gataha, Shillong Times-mung da Meghalaya Independent. Indiba kan·dikesan gataia. Rakesh Sangma, Shillong Times-o gatade Rakesh Sangma da·o, Rakesh A Sangma ine bisongde gata. Rakesh A Sangma da·o Sombaro resign ka·na am·enga, mainanoba biko protest ka·ani gimin bi resign ka·na am·enga inesan gataia. Paragraph ge·sasan ne. Aro eba sejam, mamungba dakjam, mamung details-ko on·jam. Uno ge·sade Meghalayan, The Meghalayan-gipao gata. Unoba paragraph ge·gni dakesan gataia. Ia apsan kattarangkon seaia, bang·e seja. MDC-rang ragalna am·enga inesa seade seachim, indiba chinga MDC-rangmung contact ka·atna, jotton ka·ora name contact ka·na man·ja. Aro indakgipa kattarangko verify ka·na chinga man·jaha. Iara ong·chongmotamo ong·chongmotja, ukocha verify ka·na man·chongmotjaenga. MDC-rangko contact ka·na am·oba man·jaia. Uni gimin, da·alo ia paper ge·sa ge·gnio nakatanade an·chingde Rakesh Dewa resign ka·bebegenok inemungde an·chingde bebe ra·nade man·chongmotja ne, ripengrang. Ikore ra·chakna man·chongmotjo. Chingni gitade chingade man·chongmotja. Unasa an·chingni manchigimin program-rang jekon knalna ge·sa manchiachim aro sombalna ge·sa manchiachim ukode an·chingde dakangkuaia. Jekon agangenchim ong·ode Sombarode Garo Hills gimikni re·baemung an·ching ino meeting ka·gen. Garo Hills gimikniko aganatene chingni manderangko chinga gimikkon aganatengjok. Public-rangkoba aganatpaengjok, knalo chinga poster-rangko tapen. Uniko chinga Robibarde chinga dingtang dakeba u·iataniko jotton ka·gen, poster tapan bangsan ong·joa, dingtang dakeba u·iatgen, pura manchaode. Dakanirangko chinga dakanggen, emo Sombarode an·ching jekoba aganbo an·ching protest, an·ching rally-de ka·telegen, an·ching meeting-kode ka·telegen. Emang knalni bidingo on·titi aganatna skiachim, saobarangde ma·sikugen, saobarangde ma·sikujaenggen. Knalo an·chingni Conrad Sangma, an·chingni CM, Chief Minister, bia maibao, ia Chandmari playground-o bia inaugurate ka·na, ia Chandmari playground-ko inaugurate ka·na inemung re·baengachim. Jekon an·chingni a·doko, A·chik a·songo dingtang dingtang kona noksiko mijaochini gita dake, bini program-rang dongo, bini iangarangko black flag songemung an·ching jegalsoaha. Ampatio ong·jamaina, Dimaparao ong·jamaina, mijao Resu ong·jamaina, indake dake an·chingba jegalsoaniko dakna nanggenkon. Dongtokgenma? Bini re·baani somoide saa 8-ko aganiakon. Bini Chief Minister-ni sokbaani somoide saa 8-ko aganiakon. Indiba an·chingde 11 bajion an·chingde Chandmario ia traffic junction sepango dongon namai. Ia Chandmari traffic junction sepangon an·chingde jinma jongso namai nokkon. 11 bajioni an·chingde jongsoaina. Dongtokaigenma? Pilakkorang andike mol·molatna skia. Man·a ong·ode kosakchini ba·rakode gisimko ganbatokpabo. Aro man·a ong·ode ba·ra gisimko tariming flag dake tarie ra·bapabo. Bisongko jegalsoani chinko an·ching mesoksona nanggen, black flag-ko songeming. Namnikja na·songni daka kamko chinga da·alna kongni jegalna mesoksona nanggen. Uni gimin gimikkon mol·molatea. Black flag-rangko ra·e i·papachina. Aro an·tangtang ba·ra chola gananioba haida saobaode ganarangde gisim dongjanaba donga. Ine mo kosakchimangni gisimko gane i·batokpabo, sweater-rangko, shawl-rangko, jekoba ong·jachina, gisimko ganpapachina. Me·asarangde T-shirt gisimde dongtelaia. Sao dongja ine agangen me·asarangode. Chola gisimde dongtelaia me·asarangde. Me·asarangde chola gisimde me·asa gita nikjaade. Bal·enga tamo, jebangchina. Ine me·asarangba, kosakchide ka·sapae chola gisimko gane i·babone, da·al ganbagiparangba kingsasan donggenchim ong·ode, su·galgijaba ganbachengjok. Na, an·chingde jegalni gri mesokna nanggen, gisimde uan jegalani chin ong·ronga, bangka, an·chingni maibake, maike agangen, kalimani chin ong·a, basakode kattarangkoba gualaiamo. Taniko donggenchim ong·oba, aganogenchim ong·oba basakode gualai. Kalimani chin, an·ching gisim rongde kalimani chin. Uni gimin gisim rongara significance donggipa ong·a. Uni gimin gisim rongko ganpatokpabo. Knalo 11 bajini an·ching ia traffic point, Chandmari traffic point-o jinma an·ching tom·aniko dakaina. Uchina an·ching cha·a ringani gimikkon dakaina, knalde council-ni officer-o dongja, inode knalde an·ching kam dongja, indimangba beben an·ching anti gimik kosto chaka, indimangba salsa bate mangba. Sui ong·katanirangko chu·sok chongmotgen, be·en pil·chongmotgen ine anga a·kangni rangko a·kangna gita man·a. Maina an·chingni a·bachengo re·chakatanian, ku·mong nangrimgrikanian, chegiparangoni mingsa gun ong·a ine mingna aganna kusi ong·aia. Da·alo ong·asipile dingtang dingtang Garoni kona noksiko uamangko jegalanirangko dakenga. Ua jegalanirangko dakengon an·ching ma·sia da·ode, da·sio an·chingni dilgipa saksani aganmung gita age of information an·ching gimikkon ma·sisona gita man·aia mo, dikdiksani somoio. Da·o mai ong·enga, anga aganatna nangja, pilakan ma·sia, pilakan nikenga, pilakan nikenga. An·ching chakchike sengangkuna ine ari ku·mongna gita kusi ong·a, chakchike ka·angkuna, jeona kingking, ia an·chingni miksonga re·ani, be·en pil·a pil·jana kingking an·ching. Aro da·alo an·ching chokchimsa gita nikgenchim ong·oba jajrengna nangjawa, maina da·o an·ching batesa bate jatni ku·monganirangko man·rikrikbatenga. Maina ia pilakan su·drangna, an·ching an·tangtangna, an·chingni jong ada no abirangnasachim, an·chingni gri angjongnasa. Uni gimin jat gimik iana support ka·enga, iana re·mikkangenga ine an·ching nikna gita man·enga salsana batbat. Aro uni gimin anga agania Sombarode iana baten mande bang·batgen. Aro batanggiminna baten bang·batgen ine ka·dongsoenga. Mingsako anga nike an·tangni sikaniko agana sikengachim mo. Da·alo, na·simangoni dingtang dingtang biaprango dal·dalgipa educational qualification-rangna, degree-rangna poraina gita re·angchina, dal·angchina. Indimangba an·tangni A·chik ong·ani, an·tangni A·chikna ka·saaniko gualjachina ine angade agana siken. Da·alo na·simangoni saoba modeling-naba, fashion design-na re·angnaba donga, design-na re·angnaba donga. Indimangba A·chikni costume-ko, an·chingni gana chinanirangko, an·chingni dakarka jekon an·chingni skango atchu ambirang ganbachi uarangkoba ripingangkuchina ine are agana sikenchim. Da·alo na·simang dingtang dingtang gadangrango officer-rang ong·naba donga, dingtang dingtang gadangrango kam ka·engnaba donga. Indimangba A·chikna ka·saani gisik na·simango dongchina. Da·alo na·simang political leader-ba ong·jamaina. Dingtang dingtang dakgipa law student-ba ong·jamaina, PhD ra·emingna poraigipa manderangba ong·jamaina, indiba an·chingni A·chikkuko gimatjachina. Da·alo na·simang America-chiba ong·jamaina, dingtang dingtang biapo mix ong·gipa culture-oba dongchina, je a·songoba dongchina, indiba an·tangni A·chikni identity-ko gimatjachina. Da·alo an·ching iano donggipa hai beben changsade sigen an·ching. Da·alo ia an·ching iano dongenggipa manderang siani ja·mano an·chingni be·en ripik ripik dake bineknaba donga, jo·ong chanaba donga, a·diming pilnaba donga. Indimangba an·chingni dedrang su·drang, an·chingni jat, A·chik a·songosan ong·aigija A·chik jat gimik, chasongni chasongna, jringjrotni jringjrotona jeona kingking an·chingko sesoa dongamo. Uanona kingking tangbangchina ine angni sikani aro bi·ani ia kan·dikbegipa agananiko anga iano matchotata.